الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله. Дала Къуръан чу йоах: «وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين». ХӀама дагадайта царна, хӀама кердадаккха царна, хӀама кердадаккхаро, хӀама дагадайтаро иман долча наха пайда бу. Цхьаькха йоах Дала: «وذكرهم بأيام الله». Даьла доккхий денош дагадайта царна, Даьла доккхий денош кердадаха царна, уж доккхий денош дагадохар царна, Даьла къахетам царна дагабохаргболаш, Далла цар хоастам бергболаш, Далла цар хам бергболаш. Уж доккхий денош Дала ший халкъа къахетам гучабаьха долаш дола денош да-кх уж. Хьалха дӀабаха пайхамарашта, عليهم الصلاة والسلام, Дала гӀо даь, Дала уж котбаьха, Дала царна тамашийна белгалонаш гучаяьха долаш дола денош да уж. Цу деношта юкъе лоархӀаш, эггара доккха дола деношта юкъе лоархӀаш йиш йолаш да-кх Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Байтул-Макъдисе вига, цигара из сигала ваккхар. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Исраъ, МиӀраж хинна йолаш йола бийса, цу деношта юкъе йоагӀаш я-кх из, хӀана аьлча Пайхамарга, عليه أفضل الصلاة والسلام, доссадаь долаш дола Къуръан дӀадаьнначул тӀехьагӀа цул йоккха муӀжизат хиннаяц. Дуккха муӀжизаташ хиннай-кх Дала Пайхамара енна, Даьла салам хилда цунна, царна юкъера цу Исраъ, МиӀражал йоккха йолаш йола муӀжизат Къуръан доацар кхы йоацаш, иззал йоккха муӀжизат хиннай из. ТӀаккха из муӀжизат вайна йовза а еза, цу муӀжизата Далла вай хоастам бе а беза, Дала вай ший дикашка совдоахаргдолаш. ТӀаккха из Исраъ, МиӀраж яхар фуд аьлча, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Макка чу волча хана, Макка чу цо яьккха йолаш йола ха, хала йолаш йола ха я-кх из. Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, дин кхайкадеш, цо дин кхайкадаьр, цо Къурайш тайпан аьлаш, цунна духьаленаш еш, цунна халахетараш деш, цунна васаш еш, цунна, цун дезала, цун асхьабашта новкъаленаш еш, чӀоагӀа цо хала даьккха долаш дола 13 шу да из. Цу Макка чу цо даьккхар. Къаьстта тӀехьара Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Макка чу даьккха долаш дола из 6 шу, 3 шу цу Къурайш тайпано дӀахоадабаь, цул тӀехьагӀа, цу Къурайш тайпано хьахеттачул тӀехьагӀа, уж хи аьнна хьахетта кӀезига уж паргӀатабовлашехьа, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, воккха оагӀув хьаллаьца хинна волаш вола, из лоравеш хинна волаш вола, цунна дукха везаш хинна, цунна доал даь волаш вола Абу ТӀалиб кхелха, цул тӀехьагӀа Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, эггара хьалха хинна, эггара хьалха цунца иман дилла, цунна чӀоагӀа оагӀув хьаллаьца йолаш йола цун фусам-нана Хадижат дӀакхелха, Даьла Элчанга, Даьла салам хилда цунна, йоккха гӀайгӀа кхаьчача хана, Дала цу Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, доккха дика деш, цун дог паргӀатадоаккхаш даь долаш дола дика да из Исраъи МиӀражи. Исраъ яхар Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Байтул-Макъдисе вигар да, Маккара ваьнна Байтул-Макъдисе из вигар. МиӀраж яхар цу Байтул-Макъдисера Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, сигаленашка ваьккха, Дала шийна тӀавигар да-кх из. ТӀаккха из Исраъ, МиӀраж шаккхе цхьан бийсан чу хинна да, Исраъ Дала Къуръан чу хьоахадаьд. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير, аьнна Дала из Исраъ Къуръан чу хьоахадаьд, цандера из Исраъ Къуръан чу хьадоагӀалга ховшшехьа, цунна инкарло яь волаш вола саг керастал чу чувужаш ва, Дала лорадолда вай керасталах. А МиӀраж Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Пайхамара цӀерагӀа хьадоагӀаш дола, сахьихь долаш дола хьадисаш, царна Муслим, Бухари, кхы болаш болча хьадис, дешаш хьадиса долаш дола хьадис, царна саца дола МиӀраж. Сахьихь дола хьадисаш да уж. Цхьан бийсанна Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, вижа кӀезига паргӀатаваьнна уллача хана, Жабраил малайко, Даьла салам хилда цунна, Пайхамар сома а ваьккха, Буракъ яхаш цхьа хьайба тӀа а Байтул-Макъдисе вигав из. Цу Байтул-Макъдисе из водача наькъахьа, хӀаваэ гӀолла из цу Байтул-Макъдисе дӀаводаш санна, дуккха тамашийна къайленаш бӀаргагайтай цунна Дала, массайтта метташка, 24 метташка Дала Ӏовасса а веш, цу моттигашца царна беркат эцийташ, цу моттиге зерат хӀун мата Дала ламазаш дайтад цунга, царех цхьа моттиг Мадинат хиннай, тӀехьа тӀайоагӀача заманга цо хӀижрат де дезаш йола. ШоллагӀа йолаш йола моттиг Муса пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, Дала къамаьл даь болаш бола, цунга Таврат доссадаь болаш бола ТӀур-Сайна яхаш бола лоам хӀама. КхоалагӀа яр, из ФирӀавна вад хьавоагӀача хана, из Мадьян яха метташка из хьакхаьчачул тӀехьагӀа СалаӀ аьнна, из Ӏохайна, шин кӀал Ӏохайна волаш бола хи хӀама, кӀаьна. ЙиълагӀа йолаш йола моттиг Ӏийса пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Марьямо, Даьла раьза хилва цунна, Ӏийса пайхамар ваь йолаш йола моттиг Байтул-Лахьам яха моттиг хиннай. Цу моттигашка цар, цу моттигашца беркат эцаш, уж моттигаш йовсадеш, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, цига ламазаш даьд. Цул тӀехьагӀа Байтул-Макъдисе из дӀакхаьчачул тӀехьагӀа Ал-Масджидул-Акъса яха маьждиг чухьа Дала берригаш пайхамараш, Ӏалайхимуссалату вассалам, цига гул а баь, цу пайхамарашта, из пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ламаза хьалхаваьккха, из имамал оттаваь, из ламаза хьалхаваьккха имам оттаварца, из масса болча пайхамарал дозалгахьа из соввалар белгало хиннай. Цул тӀехьагӀа ламаз даь баьнначул тӀехьагӀа масса болаш бола пайхамараш, Ӏалайхимуссалату вассалам, Адам пайхамарга денз Ӏоболабенна, Дала шоашта даь долаш дола дикаш дувцача хана эггара тӀехьа вай пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: «كلكم أثنى على ربه وإني مثن على ربي», шугӀар хӀаране Далла тӀехьа хоза хоастам бир-кх. Аз а хӀанз сай Далла тӀехьа хоастам бергба-кх: «الحمد لله الذي أرسلني رحمة للعالمين وكافة للناس بشيرا ونذيرا». Далла хоастам ба-кх со Ӏаламан къахетаман вайта волча, масса болча нахага кхерам тасса аьнна, кхаъ баккха аьнна со вайта. «وجعل أمتي خير أمة أخرجت للناس», са уммат эггара дикагӀа долаш дола уммат даь волча Далла хоастам ба-кх аьнна пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Дала шийна къаьстта долаш дола дикаш хьоахадаьчул тӀехьагӀа эггара тӀехьа из ваьлча цига ИбрахӀим пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам: «بهذا فضلكم محمد», аьнна аьлар йоах. Укх хӀамашца, я Мухьаммад, Ӏалайхи афдалу ссалату вассалам, шо массарел тӀехваьлар шоана, шо массарел везагӀа хилар шоана ер, аьнна, ИбрахӀим пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, тешал даьд цунна. Цул тӀехьагӀа вай пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, сигала ваьккхав, сигаленашка ваьккха, цу сигаленашка пайхамараш бӀаргабайтаб цунна Дала, малейкаш бӀаргадайтаб цунна, дуккха тамашийна Ӏаламаташ бӀаргадайтад цунна Дала. Цул тӀехьагӀа Веза хинна волча Дала цхьа малейка, цхьа пайхамар ца кхаьчача метташка кхоачаш а ваь, тхьовра денз царна бакъдолча хӀаман тӀехьа, бакъдолча наькъа тӀехьа йолаш хьайоагӀаш йолча ахӀлу сунна вал джамаӀа яхаш йолча тобано дукхагӀа болча Ӏалимнаха, джумхӀураш, салафех, халафех дукхагӀа болча Ӏалимнаха пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу бийсан Веза хинна вола Даьла бӀаргавайнав йоах. Дала ламаз фарз даь, вай пайхамар, Даьла салам хилда цунна, йоккхий къайленаш йийца, цхьаннега ювца пурам денна йоацаш йола къайленаш йийца, чӀоагӀа доккхий дикаш даь Веза хинна волча Дала вай пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, юха лаьттан тӀа воссаваь, юха Макка чухьа, Ӏуйре хилла яхаш йола Макка чухьа юха чукхоачаваь из, тамашийна белгалонаш бӀаргаяйта. ТӀаккха из вайна доккха дика хиннад, из пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цу Байтул-Макъдисе из вагара хьикмат фу дар аьнна аьнначул тӀехьагӀа, цу из Байтул-Макъдис еза хилара, вай пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, эггара дезагӀа да аьнна хьоахадаь кхаь маьждигашта юкъера кхоалагӀа йолаш йола моттиг я-кх из, Ал-Масджидул-Акъса яхаш дола маьждиг. Цу маьждигаца вай гаргало йолга хайта а, хьалха дӀадаха долаш дола динашца, хьалха дӀабаха пайхамарий умматашка Дала доссадаь долаш дола жайнашца вай гаргало йолга, вай царца инкарло йоацилга хайта аьнна, Веза хинна волча Дала из пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цу Байтул-Макъдисе вига, цу Ал-Масджидул-Акъса яхача метташка ламаз дайтад цунга, тӀехьа тӀайоагӀача замангахь из Байтул-Макъдис, из Ал-Масджидул-Акъса бусалба наьха дола кӀал хьачудоагӀаргдолаш хилар белгало хиннай из. Иштта Дала шийна чухьа вай пайхамараи, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цун умматаи доккха дика даь долаш дола ди да-кх из, Дала дика даь йолаш йола бийса я-кх из. ТӀаккха малагӀча хана чухь, малагӀа бийса чухь, фу хана чухь хиннад из аьнна, яхаш цига Ӏалимнаха юкъе тхьовра денз царна хьайоагӀаш ихтилаф я. ДукхагӀа болчар яхаш долчунгахьа, уммата юкъе машхӀур долаш, уммато къоабалдаь дукхагӀа хьалаьцар Раджаб бетта чухь, хӀанз вай шийна чухь долча Раджаб бетта 27-ча бийсан хиннад йоах Исраи МиӀраж. 27-ча бийсан хиннад из, хӀижрат далехь пайхамара, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха Из оагӀув дукхагӀа болча Ӏалимнаха къоабалъяьй. Къаьстта тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа 583-гӀча шера Салахьуддин аль-Айюбис из Байтул-Макъдис цо хьа а даьккха, цо Раджаб бетта 27-гӀча пӀаьраска ден Ӏуйранна хана из Аль-Масджидул Акъса, из чу а ваьнна, цо из Байтул-Макъдис хьадаккхара, цунца цхьана тоам хинна, цу замангахьа болча Ӏалимнах, дуккха Ӏалимнах, Ӏимадуддин аль-Асфахани яхаш хиннав, из ялхлагӀа долча бӀаьша чакхдоалача хана, 597 году дӀаваьнна Ӏалим саг ва. Цу Ӏалим саго, цу Салахьуддин аль-Айюбис из хьадаккхар, цу таьрахьаца цхьана из нийсдалар бахьан долаш, из оагӀув тохаш яьй. Из Ибн Касира «Аль-Бидаят ва ан-Нихаят» яхача жайна чу хьадоаладу. Иштта Абу Шама аль-Макъдиси яхаш воккха Ӏалим саг хиннав, цу Байтул-Макъдисе хинна Ӏалимнахах Ӏалим саг ва, имам Нававийчун шайх ва из. Цо из Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, сигала ваккхар хиннад яхаш дола денош тӀехьара цхьа ди да из, 27-гӀа долаш дола, Раджаб беттагӀара 27-гӀа долаш дола ди аьнна, тӀаккха из аль-Ӏалламат аль-Мансур-Фуричо из 27-гӀа ди хилар тохаш даьд. ХӀаьта цхьаболча Ӏалимнаха, масала, имам Нававийчо, РабиӀул-Аввал бетта 27-гӀа бийсанна хиннад из аьнна, цхьаболчар Рамадан бетта чу хиннад из аьнна, цхьаболчар Мухьаррам бетта чу хиннад из аьнна, цхьаболчар РабиӀул-Ахир бетта чу хиннад из аьнна. Кхы хоададаме ер ма дий аьнна, кхы чӀоагӀале йолаш хьадоагӀаш хӀама дац. ХӀаьта дукхагӀа уммата юкъе гӀордаьннар из 27-гӀа ди хилара цкъа-лата, шозза-лата, вай ма аллара, цу Салахьуддин аль-Айюбис из Байтул-Макъдис хьадаккхар, цу 27-гӀча ден чу хилар бахьан долаш, дукхагӀа цунгахьа уйла дӀаласт вай, дукхагӀа вай кхетамага, вай дегага сихо ер дар из, из 27-гӀа долаш ди хул-кх. Из Байтул-Макъдис хьадаккхар, из Байтул-Макъдис, аль-Масджидул Акъса хьадаккхар Ӏумара замангахьа, Даьла раьза хилва, Ӏумар халифат волча замангахьа, 17-гӀча шера хьаденна ма хиннадий из. Абу Бакр Сиддикъо, Даьла раьза хилва, 13-гӀа долаш дола шу дӀадолалуча хана диъ эскар арадаьлийтад цо: Язид ибн Аби Суфьяни, Абу Ӏубайда ибн аль-Джаррахьи, Ӏамр ибн аль-Ӏаси, Шурхьабил ибн Хьасанахьи, виъ сахьаби хьалха а волаш, 4000, хӀара эскарагӀа 4000 саг волаш, 12 000 тӀемахо дӀаараваьлийтав цо, йиъ моттиг хиннай цо царна белгалъяьккхар. Ӏамр ибн аль-Ӏасо яккха езар Миср хиннай, Египет. Абу Ӏубайда ибн аль-Джаррахьо яккха езаш яр Иордан хиннай, тӀаккха укхо, Язид ибн Аби Суфьяно яккха езаш яр Дамаск хиннай, иштта Шурхьабил ибн Хьасанато яккха езаш цхьаькха моттиг белгалъяьккхай. Из диъ эскар дӀаарадаьлийтад хиннад цо. ТӀаккха 20 шу дӀадалалехьа, Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дӀакхалхар 11-гӀча шера ма хиннадий, хиджри долаш долча тарихагӀара 11-гӀча шера. 20 шу дӀадалалехьа, цу хиджри долча тарихагӀара 20 шеран тарих дӀадехьадалалехьа, из Байтул-Макъдис бусалба наьха дола кӀал хьачуденнад, хӀана аьлча цигара, цу замангахь цу Байтул-Макъдисе баьха болаш бола Байтул-Макъдиса ахӀлоша, бусалба наха духьал отта аьнна низ бац, вай барт царна дӀалургья вай ер аьнна, Абу Ӏубайда ибн аль-Джаррахьага, Ӏумар Ӏовеха, шоай халифат Ӏовеха цунца цхьана барт а баь, цунга дӀалургда оаха доагӀаш аьнна, Хаттаба Ӏумар, Даьла раьза хилва, ше Ӏо а ваха, царца цхьана машар а баь, машарца цхьана царга доагӀаш хьаийца, цу хана бусалба наьха дола кӀал хьачуденнад из Байтул-Макъдис, цу хана денз цхьана хьадоагӀаш хиннад из бусалба наьха дола кӀал долаш. Цул тӀехьагӀа хийла долаш дола 100 шу дӀадолалучул тӀехьагӀа, бусалба нах бекъабенна хилара, бусалба нах чӀоагӀа бекъабеннаб цу замангахь. ХӀана аьлча, паччахьий дуненгахь ласта хиннаб. Тхьовра асхьабий замангахь санна, Даьла раьза хилва, цхьа халифат волаш, цу халифата масса йола шахьарашкахь долаш бола паччахьаш, цун подчиняться деш болаш, цун дола кӀалха а болаш, цо яхар деш, цхьа цхьоагӀо йолаш, цхьа барт а болаш, хьабаьхкача тайпара дӀа ца а болхаш, дуненгахь дӀаластаб уж, халифат ластав, паччахьий ластав, цунга хьежжа бусалба нах бекъабеннаб, хӀара шахьаре дола деш вола паччахь цу халифата дола кӀалхара дӀа а ваьле, е шахьар са я, укхунна аз дола дергда, со дӀаваьнначул тӀехьагӀа са дезалаш дергда укхунна дола аьнна, масса йолаш йола уж бусалба наьха паччахьалкхенаш дӀа а къаьста, уммат дийкъад-кх цар, массайтта даькъе дийкъад. Миср мохк фатимиюнаш яхаш, Ӏубайдиюн яхаш, шиӀиташ хинна, цар кара бахаб, Шам мохк цхьаннех дӀалаьцаб, Хурасан мохк кхычар лаьцаб, иштта дӀа а лаьца, мохк дӀалацаро совгӀа вовший тӀемаш деш, цхьа шоллагӀчо котвала гӀерташ, бусалба нах вовший летаболабеннаб, бусалба нах вовший къовсабеннаб, бусалба наха юкъе чӀоагӀа эшам эттаб. Цунга хьежжа, юстара вагӀаш вола моастагӀа, юстара вагӀаш вола моастагӀо, цунца цхьана воспользоваться де, хӀа, ер вӀашагӀ лоташ ба, акхаргара эггара дикагӀа мел йолаш йола моттигаш хьайоахаргья вай аьнна, цу хана, 15-гӀа бӀаь шу чакхдоалача хана, Европе баьха болаш бола цу крестоносцаша походаш дӀайолаяьй. Цар цу Шам мехкара эггара кийчтера йолаш йола Антакия яха моттиги, Руха яха моттиги, из Къудуси, из Байтул-Макъдис, Иерусалим. Тарабулси йиъ моттиг дӀаяьккхай цар. Цул тӀехьагӀа бӀубенна геттара чӀоагӀа а бенна, бусалба нах, цу метташка бахаш бола бусалба нах садаккха са дола ца буташ, денгара ди массаза дола кхы а шахьараш дӀайоахаш, Миср мохк а дӀабаккха гарга баха, Шам мохк а дӀабаккха гарга баха, цул тӀехьагӀа Макка, Мадинате Ӏаш да гӀазоташ дергда оаха яхаш, иштта уж бӀубенна хьувзача хана, Веза хинна волча Дала даиман ший дин хьаллаца аьнна къонахий бахкийт-кх Дала, турпалаш кийчбаьб-кх Дала, цу 6-гӀа бӀаь шу дӀадоладенна, 521-гӀа шера доал де аьнна, Мусил яхача метташка, Иракера Мусил яхача метташка доал де аьнна тӀавена ва из Ӏимадуддин Занки яхаш вола паччахь. Кхыбола паччахьаш санна дуне лохаш воацаш, е дунен сийлалле лакхъяккха гӀерташ воацаш, дунен рузкъан тӀехьа тӀехьаваьнна воацаш, иштта Даьла духьа, иштта бусалба наьха цхьоагӀо яран тӀехьа, из моастагӀа юхатохаран тӀехьа, бусалба наьха хӀама чӀоагӀдаран тӀехьа къахьега да-кх аз аьнна ният даь дӀаволавеннав из. Цун ният цӀена хиларга хьежжа, Дала бусалба наха из дукха везар. Дег чу тесса дукха мискача наха, дукха Ӏалим наха, дукхача наха из дукха веза волча, дукха нах цун гонахьа дӀаийца, 20 шера цу моастагӀашта духьала тӀом беш, цар дӀаяха йола шахьараш хьайоахаш къахьийгад цо. Цул тӀехьагӀа 541-гӀа шера из тийшабелха вийнав БатӀиният яхача тоабанах цхьан саго. Цул тӀехьагӀа цун воӀ Нуруддин Занки яхаш хиннав, Махьмуд Нуруддин Занки. Из тӀавенав доал де аьнна, цо 28 шера доал даьд. Из цу ший Даьла чӀоагӀа хиннав из. Ший Даьла чӀоагӀа цу хӀамангахь сутара волаш, дуне дита волаш, бусалба наьха гӀулакха бала кхаьча волаш, бусалба нах цхьан цхьоагӀон тӀехьа гулбе гӀерташ чӀоагӀа къахьийгад цо. Цудухьа Ибнуль-Асира «Аль-Камил фи т-Тарих» яхача жайна чу йоах. Виъ халифат, цул тӀехьагӀа Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз дӀаваьнначул тӀехьагӀа, цу Махьмуд Нуруддин аз-Занки яхаш волча паччахьал чӀоагӀа волаш паччахь, цул чӀоагӀа Даьла духьа лохаш, цул чӀоагӀа бусалба дин хьалдоаккхаш кхы цхьа паччахь вена вац, йоах цо. Цу Махьмуд Нуруддин Занкис Дамаск мохк хьабаьккхаб цо, цу крестоносций дӀагаргабодаш хинна лаьтта, дӀакарабодаш, гаргабаха лаьтта болаш бола. ТӀаккха уж Салахьуддин Айюби, цун даь-воша Асадуддин Ширку Ӏоотта, из Миср мохк цу шиӀиташкара хьабаьккха, цхьан цхьоагӀон тӀа уж хьагулбаь, из дӀахо из Къудс хьадаккха аьнна, из Байтул-Макъдис хьадаккха аьнна, из гаргавахача хана, дӀакхалхав из, 569-гӀа шера дӀакхалхав из. 569 году дӀакхалхав из, дӀакхалхачул тӀехьагӀа цун когаметта тӀаэттав Салахьуддин аль-Айюби. Ер Нуруддин Занки, цун да Ӏимадуддин Занки, ераш туркаш хиннаб, а Салахьуддин аль-Айюби, из курд хиннав, цо шийла хьалха хиннача цу паччахьаша дӀаболабаь болаш бола никъ дӀакхоачашбеш, дӀахо цу моастагӀашца тӀом беш, цу Салахьуддин аль-Айюбис чӀоагӀа къахьийгад, 20 шу гаргга ха яьккхай цо, 20 шу гаргга ха яьккхай цо, цу моастагӀашта духьала тӀом беш, эггара тӀехьа 583-гӀа шера Рамадан, Раджаб бетта, хӀанз вай шийна чу долаш бола Раджаб бетта 15-гӀча дийнахьа, эскар ийца цо, Байтул-Макъдиса тӀа а ваха, йоккха крепость хиннай цу хана Къайла. Цунна осада йолаяьй цо. Осада латташ, 27-гӀча бийсанга дӀакхаьчаб, кхыча пӀаьраска бийса хиннай из, эггара тӀехьа цо 27-гӀча бийсанна вӀаштӀехьадаьннад, цар цхьа пен бугӀа баь, цу чу дӀачубовла аьнна. Байтул-Макъдиса чу а баьнна, Байтул-Макъдис хьаяьккхай цар. ПӀаьраска денна рузбан ха хила аьнна, кӀезига ха йисача хана, иштта духьа ха тӀехьаяьнна, иштта рузбан ханага дӀакхоачача хана, Салахьуддин аль-Айюби 27-ча Раджаб бетта, 27-ча Ӏийдан пӀаьраска дийнахьа цо аль-Масджидуль-Акъса яхача маьждига чу чу а ваьнна, цига Далла саждату шукр даьд цо, Далла хам барна сужда даьд цо. ТӀаккха тхьовра денз цу Ӏалимнаха хьоахадаь долаш дола цу Раджаб бетта 27-ча денна, Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Байтул-Макъдисе воалаваь хиннача, цу 27-ча денна цхьабола Ӏалимнаха яхачун тӀа тӀатайжа яхаш ва из, тӀом беш хилара, цу замангахь, цул тӀехьа хьабоагӀаш болча Ӏалимнаха, из ши моттиг, из Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цу Байтул-Макъдисе воалаваь сигала ваккхар из, цу Салахьуддин аль-Айюби из Къудус цу крестоносцашкара хьадаккха де, из ши тарих цхьана вӀашагӀкхетта, цо Раджаб бетта 27-ча бийсан 27-ча дийнахьа хиннад из аьнна вӀашагӀкхетта. Вайна из 27-ча дийнахьа бийсан из хинна хилар вайна гарга иштта дего къоабалдеш да-кх из. Дале, деце, моллагӀча ден чу из хинна дале а, хиннад-кх из хоаддаме, Къуръан аяташца, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, сахьихь долча хьадисашца хиннад-кх из Исраъ, из МиӀраж, йоккха муӀжизат я-кх из, доккха дика да-кх из Дала Пайхамара даь, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀехьагӀа цун уммата Дала даь дола доккха дика да-кх из, из вайна довза деза, из Исраъ, МиӀраж довза деза вай, Ӏалимнаха цу хьакъехьа аьннар довза деза вай. Цу Байтул-Макъдисаца, цу аль-Масджидуль-Акъсаца вай йолаш йола гаргало йовза еза вайна тахан. Цу Салахьуддин аль-Айюбис дӀадаьккхача хана денз царна хьа бусалба наьха кара долаш хьаденад из. ХӀанзчул 90 шу хьалха жугташа дӀа а лаьца тахан, цу тхьовра денз царна хьабоагӀаш бола, цу Къудусе баьха болаш бола, цига кӀалхара ахӀлошка из дӀа а даьккха, из маьждиг дӀа а даьккха, Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, сигала воаккхача хана, из тӀалаьтта волаш вола из къарто, из цу къартон тӀа хьадаь дола маьждиг, Къуббату-Сахра яха из моттиг йоагаяь, цу хана цу Салахьуддин аль-Айюбис, рахьимахӀуллахӀу таӀала, из аль-Масджидуль-Акъса саве хьадаьккхача хана цу Нуруддин Занкес хьаяь минбар хиннай цо, хьалбаьхача метташка лоаттаяьй цо из минбар, ше валлалехь ше из хьайоаккхаргья-кх, Дала мукъалахь, из хьаяьккхачул тӀехьагӀа ер минбар дӀаоттаергья-кх аз цу чу аьнна, цу Нуруддин Занкес заказ даь, чӀоагӀа хоза йоккха минбар хиннай из, минбар цу Салахьуддин аль-Айюбис цу чу дӀаоттаяь, хӀанз цу жугташка дӀакарадаххалца лаьттай из, масийтта бӀаьшера чу лаьттай-кх из, из минбар йоагаяь, из моттиг йохаяь, тахан цига бахаш бола бусалба наха низ а беш, тахан цу жугташа из моттиг дӀа а яьккха, бусалба нахага тахан бенар боккха бала ба, боккха бала ба бусалба нах тхьовра санна, масийтта даькъе бекъабеннаб, бусалба нах бекъабаларга хьежжа, бусалба наха юкъе фитнаташ латт, бусалба наха юкъе тӀемаш латт, бусалба нах чӀоагӀа халон чу ба, уж, из Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, сигала ваккхарах хьадагайийха. Цул тӀехьагӀа цо 6-гӀа бӀаьшера чу цо хӀанз вай бийца болаш бола цу турпалхоша бусалба дин хьалдаккха аьнна цар хьийга долаш да-кх, из массадола хӀама дага а дийха, кӀезига дуӀа де Даьлагара, вӀашта цхьоагӀо йийха, вӀашта барт бийха, вовший дезар совдаккха, Даьлагара цхьан барта тӀа, цхьан соагӀа тӀа вай гулдар дийхаш, иштта цу бийсан дуӀа дича, бакъахьа да-кх вай, кхы иштта ер ма дий аьнна, ламаз де аьнна, кхы ер ма йий аьнна, из бийса дийна яхаш хӀама дац вай, из оршот бийса нийслуш я. ТӀаккха дуккхача Ӏалимнаха оршот бийсан хиннад из, йоах, Исраъ, хӀана аьлча Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, со оршот дийнахьа ваьв, сога Дала пайхамарал доссадеш, сога вахьи доссадеш, оршот дийнахьа вахьи доссадаьд сога, оршот дийнахьа аз хӀижрат даьд, оршот дийнахьа со Мадинате чуваьннав. ТӀаккха цул тӀехьагӀа оршот дийнахьа дӀа а кхелхав Пайхамар, Даьла салам хилда цунна. Эггара санна лоархӀаме мел хинна долаш дола хӀама оршот дийнахьа хинна хилча, из Исраъ, МиӀраж оршот дийнахьа, оршот бийсан хинна хила деза, йоах Ӏалимнаха. ТӀаккха вайна цхьан Ӏалим саго из аьлча, кхоачам вай цо вай хоза уйла дӀа а хетта, Даьлага хоза уйла ховда, Даьлага вай дуӀа де, Даьла вайна дагавоагӀа, Далла вай хоастам бе. Веза хинна волча Дала беркате йолча хана хьурмат лораде, цу ханашта кӀийлен дагӀа, Даьла раьза волаш йола Ӏамал цу чу хьаяра тӀехьа Дала аьттув лолба вайна, Веза хинна волча Дала бусалба наьха цхьоагӀо, барт чӀоагӀа болба, Веза хинна волча Дала ше раьза волча тӀехьа, ше раьза волаш вола, ший Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, суннат тӀехьа даха, кхалхар лолба вайна. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.